Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Haysin Avrupa Derneği olarak Afganistan Cebelcan vilayetinin Hocuduklu ilçesinin Çağderey Özbekiye köyünde karar bulunmaktayız. Bugün de Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem adına 10.000 litre büyük tanker su dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Allah kabul eylesin. Afganistan Cebelcan vilayetinin çok bölgelerinde temiz içme suyu yok. Bizler de Haysin Avrupa Derneği tarafından susuz mücadele eden Afgan halkına temiz su götürmeye vesile oluyoruz. Afganistan Cebelcan vilayetinde günlük su ve hayat projemiz tüm hızıyla devam etmektedir. Allah Haysin Avrupa Derneği'nin hayırseverlerinden ve takipçilerinden razı olsun. Afganistan Cebelcan vilayetinden su yardımlarınızı yaz faslında esirgemeyin. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.